almas y espíritus, bienvenidos a Ecos de la Noche. Soy Fer Tullon, soy el latido nocturno que resuena en los páramos empapados de niebla de Sleepy Hollow, el crujido espectral bajo cascos vacíos de carne. Aquí, donde los sauces susurran secretos milenarios y la luna se alza en un filo mortal, he visto nacer la leyenda de quien cabalga sin cabeza. Preparaos, porque lo que estáis a punto de escuchar es más que un relato de antaño. Es el latido de la dualidad humana, el orden y el caos, entrelazados en cada relincho. Descenderéis conmigo en el puente maldito. Miraréis cara a cara el abismo de la psique que conecta al hombre con su sombra, y conoceréis el secreto de la cabeza que nunca encontré. Bienvenidos a la cabalgata eterna del jinete sin cabeza. Recordad, la noche escucha y los ecos resuenan. Dejen sus comentarios, denle like, compartan este eco de la noche con aquellos que se atrevan a escuchar. Suscríbanse para no perderse ningún susurro en la oscuridad y activen la campana para ser los primeros en sentir el frío aliento del miedo. Juntos exploraremos los confines de lo desconocido. La leyenda del jinete sin cabeza. Antes del galope infinito, estuvo el balanceo, el hedor salobre y denso de la bodega del barco, cruzando un océano oscuro hacia una guerra que no era mía. Yo era un nombre, un número, carne de Hes, vendida por monedas de oro a un rey extranjero. Recuerdo el frío penetrante, no del viento, sino de la certeza creciente de ser desechable. Nos hablaron de gloria, de tierras al otro lado del mar, una nueva vida. Mentiras. Solo había mareo, enfermedad y la mirada vacía de mis compañeros. ¿Valía la pena dejar el hogar por esto? Incluso entonces sentía una sombra pegada en mi espalda, no la sombra física del sol encubierta, sino una negrura interior, un presentimiento frío como el brazo del abismo marino bajo nosotros, una sensación de que el destino ya no me pertenecía, si es que alguna vez lo hizo. Miraba a las olas grises y plomizas, infinitas, devorando el horizonte. Sentía que ese mar no solo me llevaba a América, sino me arrastraba hacia un final ya escrito en algún tomo olvidado de terrores, un final sin cabeza. El viaje mismo era mi descenso. Solo quería volver, sentir la tierra firme de casa bajo mis botas, no el suelo extraño y hostil que nos esperaba. La promesa se rompió mucho antes que mi cuello, se disolvió en una inmensidad salada, en el miedo compartido de hombres usados como peones. Estaba mi transformación predestinada, tejida en el contrato que me trajo a morir a este continente salvaje. La pregunta es un eco helado en mi vacío. Sleepy Hollow, incluso el nombre sugiere un letargo premonitorio, una quietud que precede a la pesadilla. Al desembarcar, el aire olía diferente, a tierra húmeda, a descomposición dulce, a secretos enterrados bajo raíces retorcidas. Los árboles aquí eran más viejos, más oscuros, sus ramas como dedos acusadores. Sentí la tierra bajo mis botas, no como un hogar de oportunidad, sino como el suelo antiguo que observaba con silenciosa hostilidad. Los colonos nos miraban con recelo. Éramos los carniceros del rey, los invasores. Sus ojos reflejaban miedo, sí, pero también un odio frío. No éramos bienvenidos, éramos fantasmas antes de morir. Caminaba por esos senderos boscosos, el peso del mosquete familiar, pero el entorno, ajeno. Las sombras parecían moverse por sí solas, densas, casi sólidas. Escuchaba susurros en el viento que no eran solo hojas, sino algo más, cultural, antiguo. Sentí la presencia de espíritus nativos de este lugar, resentidos por nuestra invasión. El choque cultural, manifestado como paranoia o como percepción agudizada. Escuché a alguien decir: ellos son intrusos, sangre ajena, este suelo bebe la angustia, la convierten en poder. Una noche, acampando cerca del arroyo Pancántico, vi algo, una figura oscura entre los árboles, demasiado alta, demasiado delgada, con ojos que parecían arder con una luz fría. ¿Fue un animal? ¿Fue un nativo? ¿O vi algo más? Desapareció tan rápido como apareció, pero dejó un frío corrosivo en mis huesos que nunca olvidé.
Sentí que el bosque mismo respiraba y no nos quería allí, quería devorarnos. Estaba Sleepy Hollow maldito antes de que mi sangre lo manchara, o mi llegada, mi muerte violenta, actuó como catalizador, despertando horrores letales y fusionándolos con mi propia agonía. Soy el Hessian decapitado, o me convertí en el recipiente de todos los miedos que ya anidaban en este valle siniestro. Octubre de 1977. White Plains. El aire olía a pólvora acre y al hedor metálico de la sangre fresca. El mundo se redujo a barro, humo y el estruendo incesante. Los cañones rugían como dioses iracundos, desgarrando la tierra y hombres por igual. Avanzamos en línea, autómatas de uniforme azul y rojo, hacia otras líneas de hombres aterrados que defendían sus hogares. El miedo era una náusea constante. Las manos sudaban dentro de los guantes. El corazón golpeaba contra las costillas como un tambor frenético. Vi a hombres caer a mi lado, convertidos en jirones de carne y hueso. ¿Por quién morimos? Ni siquiera lo sabía. El caos era absoluto, una vorágine de violencia, donde la individualidad se disolvía. No eras un hombre, eras parte de una máquina de matar, un engranaje irreemplazable. Y la máquina estaba rota, chillando, desangrándose. Sentí la vibración de la tierra bajo mis botas, temblando con cada impacto de cañón. Caos, destrucción, la carne es débil, la muerte cosecha. Este es nuestro reino. Recuerdo el silbido agudo, ascendente, diferente al de las balas del mosquete, más pesado, más definido. Levanté la vista instintivamente. Una fracción de segundo de claridad en medio de la locura. Vi una esfera oscura recortada contra el cielo gris plomizo. Venía hacia mí. En ese instante, todo se silenció. El estruendo se apagó. Solo el silbido y la certeza helada de que era parte de mí. En la vorágine de la batalla, ¿la muerte de un solo hombre importa? ¿O solo una nota más en la cacofonía de horror? Pero esa nota, ese silencio que siguió al impacto, fue el nacimiento de algo horrible. Allí, ¿murió el hombre? ¿O solo se rompió el recipiente para que algo más oscuro pudiera emerger? No hubo dolor, solo una desconexión instantánea, un tirón violento y absurdo, como si una marioneta le cortaran el hilo principal. Mi cuerpo cayó, pesado, inerte, pero mi conciencia, o algo parecido, flotó por un instante. Vi mi propia forma decapitada desplomarse en el barro ensangrentado, una imagen grotesca y casi imposible. No puede ser. ¿Ese soy yo? ¿Dónde está? Y entonces, la nada. No oscuridad, no luz, simplemente ausencia. Un vacío donde antes había pensamientos, sensaciones, identidad. El mundo se replegó sobre sí mismo, dejando solo un hueco helado y palpitante donde mi cabeza solía estar. El epicentro de mi ser, borrado totalmente. Permanecí en esa nada flotante, por lo que pareció una eternidad y un instante, escuchando el eco de mi último latido desvanecerse, sintiendo cómo la esencia de quien era se deshilachaba, reemplazada por un frío constante y una furia naciente que no comprendía. Era una furia del universo por el orden roto, concentrada en mi herida abierta. Frío, tan frío, y solo alguien me encontrará, alguien me enterrará. Mi nombre se está borrando. El vacío comenzó a tirar, a demandar, no de forma pasiva, sino activa, una necesidad imperiosa de algo, de plenitud, de venganza, de movimiento. Sentí una fuerza reuniéndose a mi alrededor, oscura y equina. ¿Nació el jinete en el instante del corte? ¿O el corte simplemente abrió la puerta para que algo que siempre esperó en las sombras de Sleepy Hollow tomara posesión de mi tragedia? La nada se contrajo y luego explotó hacia afuera, en forma de movimiento imparable. Sentí una forma bajo mí, poderosa y ancestral. Un caballo negro como la noche sin estrellas, con ojos como brasas ardientes. No lo llamé,
surgió del mismo tejido de mi desesperación y de la tierra maldita. Las riendas aparecieron en mis manos fantasmales, frías como el hielo, vibrantes de energía oscura. ¡No! ¿Qué es esto? No puedo controlar. Me arrastra. ¿A dónde? El primer galope fue ciego e instintivo. Una explotación de energía cinética nacida del trauma estático. Atravesé el campo de batalla profanado. Los cadáveres de mis compañeros y enemigos, meros obstáculos borrosos. No buscaba nada. Huía del horror de mi propia condición, de la imagen de mi cuerpo sin cabeza, yaciendo en el fango. Sí, corre, atropella, siente el poder, la velocidad. Deja atrás la debilidad. Somos uno con la tormenta. Atravesé los bosques de Sleepy Hollow esa primera noche como un huracán de terror. Los árboles se apartaban, los animales huían despavoridos. Sentí una nueva sensación. Poder. Un poder terrible, nacido de la pérdida absoluta. La furia, antes una brasa, se convirtió en un infierno rugiente, alimentada por el viento y la velocidad. ¡Ayuda! ¡Alguien! ¡Deténgame! Esto no soy yo. Esto es una pesadilla. Esa noche nació la leyenda, no por elección, sino por una compulsión visceral. El soldado muerto se convirtió en un espectro furioso. Fue la primera búsqueda de mi cabeza, o la primera manifestación de la sombra tomando control, usando mi tragedia como vehículo. La furia fue tan grande que ahogaba cualquier otra pregunta. Solo existía el galope. Cabalgo envuelto en los jirones espectrales de un uniforme que ya no tiene cuerpo que cubrir. El azul de Haze, manchado por el barro fantasmal y la sangre etérea de mi propia decapitación. Siento el roce áspero del cuello alto, donde no hay cuello. Mis manos fantasmales aprietan riendas invisibles, los dedos aún con la memoria muscular de sostener un mosquete. Ese uniforme era mi identidad entonces. Soldado, mercenario, ahora es una cáscara vacía, un recordatorio constante de lo que fui y de lo que perdí. Es una burla cruel, estar atrapado en los símbolos de una vida que me fue arrancada. El orden militar, la disciplina, pervertidos en una existencia caótica y decapitada. A veces, al pasar junto a un arroyo tranquilo, me inclino sobre el caballo, buscando un reflejo, pero solo veo una forma oscura de corcel y sobre él un torso unificado y coronado por nada, una silueta imposible. Mi voz oscura decía: ropa vieja, símbolos inútiles, quémalos, deshazte de ellos, solo importa la esencia oscura, el poder del vacío. Pero no puedo deshacerme de ellos, son parte de mí y de este tormento. Son la prueba tangible o intangible de que una vez fui un hombre. Aferrándome a estos jirones espectrales, es que quizás lo único que me impide disolverme por completo en la furia abstracta de la sombra que soy ahora. A veces siento el peso de mi mochila o el frío del metal del casco, aunque ya no estén. Soy el fantasma del soldado que murió, o el uniforme que es solo un disfraz que adoptó algo más antiguo, algo inherente a este valle, usando mi tragedia como máscara. Esta dualidad me desgarra. El hombre que fui, atrapado en un monstruo que soy. ¿Cuál es la verdadera esencia? ¿La tela espectral o el vacío que contiene? Hay noches en que la monotonía del galope se rompe, una luz solitaria en el camino, un viajero tardío. A menudo huyen antes de verme claramente, impulsados por un terror instintivo. Pero él, Ichabod, era diferente, lleno de historias de fantasmas. Su mente era un terreno fértil para el miedo. Lo sentí. Olí su pavor como un animal hambriento huele la sangre. Pero esta vez no era yo la víctima. Algo dentro de mí, la sombra, se rejodeó en su terror. No era solo la furia ciega de Haitian, era algo más frío, más calculador. Una crueldad que disfrutaba del espectáculo. Lo perseguí, jugando con él, dejando que su propia imaginación febril hiciera la mayor parte del trabajo. Sí, chilla, suplica. Tu miedo es delicioso, nos alimenta, nos hace más fuertes.
Mira cómo tiembla el pequeño maestro de escuela. La calabaza. Fue Brown Bones disfrazado, como susurran algunos. O quizás fui yo. En ese momento, la línea entre el fantasma vengativo y el monstruo primordial se difuminó. Arrojar esa cabeza simulada contra él fue un acto de burla cósmica, una proyección de mi propia carencia, convertida en arma. No quería hacerle daño, pero mi sombra era demasiado fuerte. Verlo desaparecer, consumido por su propio terror, me dejó una sensación extraña, un vacío momentáneamente lleno, no de paz, sino de una resonancia oscura. Llenar el hueco donde debería estar mi cabeza, con el pavor ajeno. ¿Es esa la única forma de sentir algo que no sea rabia o pérdida? Me estoy convirtiendo en aquello que se alimenta del miedo mismo. Cabalgo a través de las historias. Al principio, eran susurros asustados alrededor de las hogueras. El Haitian decapitado decían, busca su cabeza. Mi tragedia personal, convertida en un cuento de fantasma local, me aferraba a ese nombre, Haitian. Era mi ancla de mi pasado, a mi humanidad perdida. Contaban mi historia, pero mal. No entendían el horror, la traición, solo veían al monstruo. Pero con el tiempo, y con cada encuentro aterrador, con cada desaparición inexplicable de la noche, el nombre cambió. Se hizo más grande, más abstracto, el jinete sin cabeza. Ya no era solo yo, el soldado muerto en White Plains. Me convertí en el jinete, un arquetipo, la encarnación del terror nocturno de Sleepy Hollow. Sí, tiemblan ante el nombre. No importa quién fuiste, importa el terror que representamos ahora. Somos poder, somos leyenda. Siento el peso de esas historias. Cada relato añade una capa a mi ser espectral. Incorporo los miedos del Duyahan irlandés que busca almas, la furia de la cacería salvaje alemana. No porque los haya conocido, sino porque la mente humana, al enfrentarse a lo inexplicable, recurre a patrones antiguos. Me han convertido en la suma de todos los jinetes sin cabeza que han cabalgado por sus pesadillas. Mi nombre, Johan, o era Peter, se desvanece. Como una tinta bajo la lluvia, solo queda el nombre del jinete sin cabeza. Es una extraña forma de inmortalidad, ser recordado, pero no como el hombre que fui, sino como el miedo encarnado. Esa es la verdadera maldición, no la ausencia de mi cabeza, sino la pérdida total del yo original, reemplazado por una máscara tejida por el pavor de otros. ¿Quién soy, si mi identidad es dictada por las pesadillas ajenas? Hay noches en que el galope tiene un destino involuntario. Siento una atracción magnética, un tirón sutil pero incesante hacia ciertos lugares. Una cabaña aislada donde una vela parpadea débilmente. Una encrucijada solitaria donde la desesperación flota en el aire. Siento la proximidad de la muerte. No quiero ir, sé lo que significa. El final, el mismo frío que sentí yo. No soy yo quien elige. Es una afinidad oscura, una resonancia entre mi estado fracturado y el momento en que la vida se deshilacha de otros. Me convierto, sin buscarlo, en un presagio. Mi presencia en el umbral, una confirmación silenciosa de lo inevitable, como el Dullahan de las viejas historias, cuya aparición sella un destino. La muerte nos llama, reconocemos a los nuestros, los que están a punto de cruzar el vacío. Somos el último rostro que ven, o que no ven. Me detengo a la distancia, oculto por la noche y los árboles negros. Observo la ventana iluminada tenuemente. Siento el debilitamiento de la fuerza vital en el interior. No hay satisfacción en ello. Soy un monumento andante a la mortalidad y a la fragilidad de la existencia. Pobre alma, atrapada como yo, en el umbral. Cuando la luz se extingue, la atracción cesa. Quedo liberado, momentáneamente. Es parte de mi propósito. Ser un heraldo silencioso, el recordatorio decapitado de que toda cabeza eventualmente caerá. ¿O es solo otra faceta de mi maldición? Una íntimamente ligado a la fuerza que me destrozó, la afinidad con el final, ¿o es un poder
o una condena. A veces, la rabia acumulada se desbordaba. No es la furia específica del Heisen, sino algo más vasto, más antiguo. Una tempestad interior que exige ser liberada. Siento el eco de la cacería salvaje, no como algo externo, sino como una jauría ahuyente dentro de mi propio vacío. Los cascos de mi corcel galopan la tierra como martillos que forjan el infierno. No, para, vas a destruir. Esto es una locura. No hay enemigo, me repetía dentro de mí. Pero en ese estado, todo es enemigo. Un árbol se interpone, una sombra que se mueve, un sonido en la noche. La razón se disuelve por completo, devorada por el instinto puro de perseguir, de derribar, de aniquilar. Me convierto en la personificación de la furia ciega, un torbellino de energía oscura, arrasando el bosque. Una catarsis violenta, la sombra tomando el control absoluto, liberando la presión acumulada del trauma, la pérdida y la frustración existencial. La cacería salvaje, interiorizada, no persigue almas específicas, sino que busca destruir cualquier cosa representando el orden o la resistencia a su caos primordial. Caza, destruye, arrasa, que nada quede de pie. Somos la tormenta, somos la furia sin fin. Nadie, nunca nadie nos detendrá. En estos paroxismos soy imparable. Atravieso cercas, derribo árboles jóvenes, dejo un rastro de pánico y destrucción silenciosa. No hay pensamiento, solo impulso, una necesidad visceral de liberar la energía oscura que amenaza con consumirme desde dentro si la contengo. Es un exorcismo violento. Esto es peor que la muerte. Ser un instrumento de esta es una locura. Cuando la tormenta pasa, me deja exhausto y hueco. El bosque queda mayugado a mi alrededor. La furia se repliega, dejando tras de sí una quietud cargada de culpa y desolación. Esta cacería interior es una válvula de escape necesaria para no implosionar, o cada vez que me entrego a ella, la sombra fortalece, erosionando aún más los restos del hombre que fui. ¿Soy el cazador, o simplemente la flecha disparada por una furia que no comprendo aún? Me detengo en el corazón más oscuro del bosque, donde la luz nunca parece penetrar del todo. El caballo resopla suavemente, su aliento fantasmal, una nube efímera de la negrura. Miro hacia abajo, hacia el suelo invisible, y miro hacia arriba, hacia el vacío sobre mis hombros, y miro hacia adentro, hacia el vacío que se ha convertido en mi única constante. Tanto tiempo, en esta oscuridad, ¿alguna vez hubo luz? ¿O siempre fue así? Nietzsche advirtió, si miras fijamente el abismo te devuelve la mirada. He hecho más que mirar, he vivido en él, me he convertido en él. La ausencia, la furia, el miedo infligido, las leyendas, todo se arremolina en esta negrura interior, y ahora, en esta quietud, siento su mirada. Siempre estuvimos aquí, esperando, en la bodega del barco, en el barro de White Plains, en cada noche de galope. Somos la verdad bajo la carne y hueso. Somos lo que queda cuando lo demás es arrancado. Las voces ya no luchan por separado, hablan en una especie de armonía disonante. Ya no busco la cabeza, ya no busco al hombre que fui. El abismo me mira y veo una verdad aterradora y extremadamente liberadora. No soy un hombre buscando su cabeza, no soy un monstruo poseído, soy la encarnación de una herida, soy la pregunta sin respuesta sobre la identidad después de la aniquilación. ¿Puede una existencia definida por la ausencia encontrar algún tipo de sentido? ¿O el significado reside precisamente en abrazar el vacío? La revelación no trae paz, sino claridad, una claridad terrible. Las voces no eran entidades separadas luchando por mi alma, eran facetas de mi propia psique destrozada, intentando dar sentido a lo insondable. He pasado incontables noches buscando una cabeza que representaba la identidad, la razón, la completitud. Pero la verdadera decapitación fue la fractura de mi ser, y esa fractura no puede ser reparada volviendo atrás, solo puede ser integrada. El héroe de esta historia, el oyente que busca la verdad, descubre que la verdad no es una respuesta simple, sino la aceptación de una complejidad aterradora. El villano, la sombra, no es un mal externo, sino la parte más oscura y reactiva de nosotros mismos, nacida del dolor. La revelación final
es esta: soy mi propia luz y soy mi propia sombra. Ya no cabalgo buscando una cabeza perdida, cabalgo como la encarnación consciente de la pregunta: ¿qué queda de nosotros cuando lo impensable nos suceda? ¿Cómo vive una conciencia después de ser destrozada? Sleepy Hollow no es solo el escenario de mi leyenda, es el paisaje de mi psique. Soy la sombra de este valle, y el valle es el eco de mi herida. El galope no cesa, quizás nunca lo hará, pero ahora es diferente. No es una huida ciega ni una búsqueda desesperada, es una afirmación de existencia, por fragmentada y oscura que ésta sea. El terror no desaparece, pero se transforma. Ya no es el miedo a lo desconocido, sino el pavor lucido de saber exactamente de lo que soy. El Heisen de sombra y hueso, cabalgando eternamente en la frontera entre el ser y la nada, la dualidad no resuelta, sino abrazada. Y esa, quizás, solo quizás, es la forma más profunda de horror y de existencia. Así, cabalgaré por la eternidad en las noches más oscuras, en la luna más sangrienta, relincha mi corcel más oscuro que la noche. Así, el galope del jinete sin cabeza trasciende la mera leyenda de fantasmas para convertirse en una oscura metáfora de la psique fracturada. Nació del trauma brutal de la guerra y la decapitación, la pérdida física y la simbólica del yo. El jinete, en su aterrador existencia, encarna la dualidad ineludible del ser humano, enfrentando el horror extremo, la víctima y el victimario, la memoria y el olvido, el orden añorado y el caos desatado. Su aceptación final no es una cura, sino el reconocimiento lúcido de su naturaleza fragmentada. Él es la herida que cabalga, el símbolo viviente de que la identidad puede quebrarse, pero la existencia, aunque monstruosa, persiste. Como señaló Carl Gustav Jung, explorador de las profundidades de la psique, uno no alcanza la iluminación fantaseando sobre la luz, sino haciendo consciente la oscuridad. El jinete sin cabeza, al final, no encuentra la luz, pero sí una aterradora conciencia de su propia ineludible oscuridad, condenado a ser por siempre el espejo roto que refleja los terrores más profundos del alma humana en los bosques dormidos de Sleepy Hollow. Recordad, la noche escucha y los ecos resuenan. ¿Sientes ese susurro en la oscuridad? Es la llamada de lo desconocido, la invitación a compartir tus terrores más profundos. En Ecos de la Noche, queremos dar voz a tus relatos, leyendas y experiencias paranormales. Tus historias son los ecos que buscamos. ¿Te atreves a compartir tus terrores? Envía tus relatos al correo del primer comentario. Tu historia podría ser la próxima en resonar en la oscuridad. Dejen sus comentarios, denle like, compartan este Eco de la Noche con aquellos que se atrevan a escuchar. Suscríbanse para no perderse ningún susurro en la oscuridad y activen la campana para ser los primeros en sentir el frío aliento del miedo. Ecos de la Noche, voces del miedo nocturno. Hasta la próxima.